Abangaki abantu labaligcina livi laNkulunkulu kudzimate kube sekupheleni. Labalishumayelako balishumayela bentela ukuthi isikhathi sifinele kodwa Abalungisiseki. Those types of Christians banamhlanje abakholwa kahle banganazinto zabo. Thank you, Jesus. Sela Baba. Sela Baba. Jesus, egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Sitawuthola live lethu encwadzini ya Exodus 33. Sithole live lethu encwadzini yeZakha 16. Mase silitholile loyedwa bese uyangifundzela kusuka ku14 ku Exodus eme ku 23 abe ku 16 izaga afunze nedi linye lika 7. 33. Exodus 33, verse 14 to 23. Simakadze wethembisa kuhamba nesive sakhe. 14. Simakadze wamphendvula wathi, "Ngiyawuhamba nawe ngikuphe kuphumula." Mose waphendvula wathi, "Nangabe ungeke uhambe nathi, ungaqali usitfutse lapha. Na ungahambi nathi, kutawubonakala kanjani kuthi ngizuze umusa emehlweni akho mine nalesive sakho? Kuhamba kwakho nami nalesive sakho ngiko lokufanele kusende sehluke emkhatsini wetive tonke temhlaba." Simakadze wakhuluma kuMose wathi, "Ngitakwenta loku lokushito ngobe uzuze umusa emehlweni ami futhi ngikwati kahle." Mose wakhuluma wathi, "Ngicela ungikhombise inkatimulo yebukhosi bakho." Simakadze waphendvula wathi, "Ngitakwenta kutsi inkatimulo yebuhle bami bendlule embikwakho, ngimemetele libito lami, Simakadze. Ngimentela umusa lowo lengimentela umusa, ngimhawukele lowo lengimhawukelako. Kodvwa ungeke ububone buso bami, ngobe kute longabona buso bami abe aphile. Buka la, kunendzawo lapha ngakimi, lapho utakuma khona etikwelidvwala. Nakwendlula inkhatimulo yami ngitakufaka lapho emkhocweni welidvwala, ngikumbonye ngesandla sami ngesikhatsi ngendlula. Ngitabe sengiyasusa lesandla sami, ungibone lingemuva, kodvwa buso bami ungeke ububone. Yebo. Nangabe umuntfu ajabulisa Simakadze ngesimilo sakhe, Simakadze ubese wenta titsa takhe tihlalisane kahle naye. Sibongele lona sisi. Siyalibonga Simakadze livi lakho lolukhuluma kona namuhla entsambama egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Ngenxa yokuthi linemandla ekusephula imisedari yaseLebanon nanamuhla siyathi kwekuthi linemandla ekusephula kungakholwa nguwe linemandla nkulunkulu ekucitha tinkulumo letingenamsebenzi letati kuvimbela muntfu kokuthi akwati wena. Egameni laJesu isamile inceke yakho. Siyathi kokuthi uNkulunkulu ufuna kusicacisela wena kithi kude kokuthi sikwati sihambe sikwati kahle kude sihlale sinesiciniseko sekokuthi sisafe la kuwe la sikhona khona. Egameni laJesu inceku yakho isakhuluma yendise kahle emehlweni akho senele thina bantfu bakho egameni laJesu Kristu waseNazaretha, amen. Bazalwane bakaNkulunkulu, ngifuna ukukhuluma ngetinto letimbalwa bese ngiyawuhlala phasi. Nkosi yomsibusise. Ngifuna ukukhuluma ngetinto letimbalwa sengiyawuhlala phasi. Amen. Sithola la inceku lengu Mose kumele ithathe sive saNkulunkulu isiyise kulenye indzawo uNkulunkulu lakafuna sifike khona. Mose uthi kuNkulunkulu angeke bahambe bodwa uma angahambi nabo uNkulunkulu. Inhloso yaMose ufuna ukuthi uma bahamba naNkulunkulu bahluke noma bahlukaniswe nebantu lebakhona eveni. Inkosi yomusa ibusise. Thambama bazalwane, ngitokhuluma kokuthi uma utihambela wena ungahambi naNkulunkulu angeke uhlukaniseke kubantu lebaseveni. Haleluya. Entsambama selishonile ilanga, ngithanda ukuthi ubambe lawa magama kokuthi kunetinto lotifunela wena tona kodwa titakubulala. Nkosi yomsikubusisa. Kunetinto umuntu latifunela tona kodwa letinto titholakale titambulala. Mose uthi kuNkulunkulu ufuna kubona inkazimulo yaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu angeke uyibone inkazimulo yami ngoba umuntu lotawubona inkazimulo yami angafa nokufa. Uthi uNkulunkulu ngitawenda lokhu kokuthi utawubona yini inthando yami noma buhle bami kodwa inkazimulo yami neke uyibone ngoba uma ungabona yona utakufa. Uthi uNkulunkulu ngitawenda into letsite, ngitawukubita ngikubitele kunendzawo leseceleni naNkulunkulu. Lendzawo ilidwala. Uthi uNkulunkulu utamfaka emfantwini wani walelidwala. Abe sowuthatha sandla sakhe sowuvala buso baMose. Haleluya. Nkulunkulu tintfo lowutifunela wena tona letitakubulala. Entsambama ngitowutsi Nkulunkulu ufuna kubeka sandla ebusweni bakho ungatiboni tintfo letitakubulala. Inkosi yomsibusise. Nkulunkulu uthi uma abeke sandla ebusweni baMose uthi utambonisa lingemuva lakhe. Uma sasibekile lesandla uNkulunkulu inkazimulo yakhe iyandlula Mose akayiboni. Uma seyindlulile Mose ubona lingemuva laNkulunkulu. Kunetinto letingemuva lokufanele sithole tona. Letakucala tiyasibulala. Lesitifunela tona tsine. Inkosi yomusa isibusise. Mose ubefuna kubona inkazimulo yaNkulunkulu. Kanti lenkazimulo yaNkulunkulu lafuna kuyibona Mose itambulala. Haleluya. Titsi taga uNkulunkulu uyathokota ngendlela yemuntu lenta kahle phambi kwakhe bese yena sowenta titsa temuntu tihlalisane kanye naye. Ngidowuthi namuhla kunesitha lesenta wena ungakhoni kuhlala kahle. Yini sitha sakho? Yini sitha sakho? Uma ngingathi kuwe ntombazana yini sitha sakho? Ungangitshela kokuthi mina bani nabani asivani. Hayi lona lothi asivani naye utawuphenduka. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngesitha lesingaphenduki. Sifa singakaphenduki. Lesihlala kumuntu. Haleluya. Sitha lesingaphenduki. Lesihlala kumuntu. Umuntu aphenduke sitha singaphenduki. Sife solo sihleli naye. Inkosi yomsa ibusise. Inyama. Funa ukukhuluma ngesitha lesinyama. Asiphenduki. Ayiphenduki inyama. Ayiphenduki inyama. Lisho sona leso sitha, taga tisho leso sitha. Lesinyama. Ayiphenduki inyama. Ayiphenduki inyama. Angeke ngivane nawe nceku makhathwa, angeke ngivane nawe nceku metiso. Kodwa inkinga yami nine niyaphenduka. Nyama iphenduke. Nyama iphenduke. Kungako uNkulunkulu uthi ufuna kuvala Mose buso ukuthi angadiboni tintfo latifunako Mose ngoba tintfo letitawufunwa nguMose titambulala. Kodwa uNkulunkulu utamnika tintfo Mose laba kangatibuki letisengemuva letiseta. Makadlula uNkulunkulu Mose ubona ingemuva laNkulunkulu. Ngalema emagama Mose ubone kuphila kwakhe. Wangaboni kufa kwakhe. Haleluya. Leli vangeli ngithambani nalo lusha. Ningafuni tinto letifunwa ngini. Hey kwangathi uNkulunkulu anganisida abeke isandla kulobuso avalele emehlo lafuna tinto tawo. Mehlo afuna tinto tawo. Ngoba ahleli kumuntu longaphenduki. Inyama ayiphenduki. Ayiphenduki inyama. Ayiphenduki. Kungako lo muntu uma tihluka bahlukana uyahamba lo lomunye iyasala yona ngoba ingaphenduki. Ungamzondi loya. Ungamzondi loya. Ungamzondi loya. Ngoba utawuthi uyambuka kusasa umthola aphendukile. Kodwa zonda inyama yakho. Zonda inyama yakho. Ngoba lokufunwa inyama akuphenduki. Uyayibona inyama maseyifuna kwayo. Baningi lebafile babulawa inyama. Uyabona mantombazana ami njengoba nicula la. Uma ngingavuka kusasa ngithi hayi uyabona uma nicula nine ngiva kumnanzi ngiva ngiphenduka nginilimatile. Angeke ubone nginilimatile ngoba lokukholwa lebeninako neke nisaba nako nitawufuna kuhlabelela kanti anisakholwa senifile. Shumayela kanti sesifile nedi kokuthi bathi ushumayela kahle bakubulala inyama lengaphenduki yaphakama. Hey ngithi inyama lengaphenduki yenta njani? Yaphakama. Noma lomnye sathandaza balile make lokunengi lenguvile. Noma lomnye sathandaza usamuva. Ngoba isuke inyama yenta njani? Yaphakama. Kwaba kufa kwakho. Bulawa into lencane. Into lencane iyasibulala bazalwane. Ngilethe lokho nje. Ngilethe lokho nje lesikhashana lesincane. Kokuthi ake uvume uNkulunkulu avale ubuso bakho ngesandla sakhe. Asewuvume nje kuvalwa amehlo ungaboni. Ungaboni tintfo letifunwa nguwe. Bona tintfo letifunwa nguNkulunkulu. Tintfo letifunwa nguwe tiyabulalana. Kodwa tintfo letifunwa nguNkulunkulu atatibeka kuwe tiyakuphilisa. Oletsa nje lokho. Ngiletse nethi lokho. Sandla saNkulunkulu. Kuthi asesivale buso bakho ungaboni tintfo takho. Ngiyaphinda. Ase uvumele uNkulunkulu avale buso bakho ngesandla sakhe semusa abese ukukhomba tintfo takhe letifunwa nguwe nguye kuwe. Vumela uNkulunkulu akukhombe ukuthi yini lafuna uyibone kuye. Hayi wena ubone lokuthite kuNkulunkulu. Vumela uNkulunkulu akukhombe ukuthi ngibuke la. Utawukhona kuhamba kule ndlela. Utawukhona kuhamba kule ndlela. Nethi ngiloko nje lengikulethile. Lusha ngiloko kokuthi ngidoniqinisa kokuthi uNkulunkulu usesekhona kodwa uma sitamlalela hey uma sesiya la kumele siyophumelela khona tiningi tinto letilethwa ngisathane etimphilweni tethu ngoba sathane uyathi into lebulala umuntu kokuthi yinye kuphela ludumo ludumo lambulala umuntu ahambe nalo safile afakaze kanti sowufile ubambe yini ludumo ubone ludumo wangaboni uNkulunkulu Nkosi yomsibusise lethe lokho nje lethe lokho kulesikhathi lesifishane kulesikhathi nje lesifishane ngiloko lebengikulethile kokuthi wena usatawuhamba la ngelisonto sitha sakho yini yini sitha sakho bazalwane titha tethu tibe ngini nawe sitha sakho kwaba ngimi asumphindze lo zaga Jula think twice jula yemake makhatho angijule kokuthi ngingathi sitha sami nguwe uthi uNkulunkulu titha temuntu ukhomba yena mina ngikhomba wena sitha semuntu lesingaphenduki inyama bafowethu bahlulwe inyama bawe evangalini bafowethu bahlulwe inyama babulala abantu bafowethu bahlulwe inyama balahlekelwa imisebenzi inyama sitha semuntu inyama sitha semuntu khulumi nawe. Ngidakuzonda namuhla. Kusasa uphenduke uvume tono takho. Mara inyama yami le yenta ukuthi mina ngizonde wena ayikaphenduki. So leyo ngibambe yini magcubu. Athi lithi live lenkosi umuntu lobamba inthukuthelo usiwula enhlitiyweni yakhe lohlala athukuthele unjani usiwula usiwula Zandla sami nezinyawo kanye na nezimpahla kani nani Thatha konke Nkosi yami. Hallelujah. Cela sisukumeni sithandaze bazalwane egameni likaJesu. Sesiyathandaza for Yes, 5 Lord minutes. Jesus. Thank you Hallelujah. Jesus. Thank you Jesus. Sesiyathandaza. Zabale nemandla conversation between kwalomdzala wetinsuku na Moses. Hallelujah. Uthi Moses kubabe uNkulunkulu yenkosi. Moses bekasemkhathini kokumhlubuka uNkulunkulu. Jesus. Uthi Nkosi nginesicelo lesisodwa. Naba bantu nginiketile bona but ngiyacela Nkosi mane uhambe nathi. Hallelujah. Ngobe uma ungahambi nathi mina ngiyakuhlubuka. Ey kukhuluma umuntu losenyameni. Jesus. Kukhuluma umuntu losenyameni. Babe uyabona ukuthi Moses ngeke ulunge uma ngizohamba nawe. Akunqono ukuthi Moses ngikushiye but ngikwakhela indzawo. Jesus. Uthi mkhulu wafihlwa buso Moses waze wandlula. Yini indzaba? Ngobe lobhala ke encwadini yaEfesu uthe lokugcina qinane enkosini nasemandleni ayo lamakhulu. Jesus. Uma qhubeka athi asibambananga nanyama nangati kodwa kuyaliwa nemimoya yemandla ebumnyama. Hallelujah. Ah lalela inyama yakho itokwenta ungafiki la kumele ufike khona. Yeah. Inyama yakho itokwenta ungamboni lokufanele umbone. Kodwa ngiyokuncenga namhlanje mvumela akuvale ngebuso. But angakuvala angakakubekanga endaweni lekungiyo. Hallelujah. Angakuvala kushiye la la kuvale khona vumela kume endaweni lekungiyo. Jesus. Oh Lord, you take me to the place that is higher. Nkosi ngithatha ungifake ungifihle edwaleni. Ngifihle Nkosi, angifuni kubona labanye, but ngifuna kubona tami. Hallelujah. Fihle Nkosi, hide me Father. Jesus. My Jesus. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Ay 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 ay. Siyabonga Nkosi. Jesus. Fihle Nkosi. Bengeke ngathandaza nawe yini? Nami ngingulomunye lengithi hide me Father. Fihle. Fihle moyingcwele. Fihle Nkosi. Bese kushunyayelwe kangaka. Uyabona mamfundisi bengithi ngiyakwati kana ngikwati. Until uzushumayele namhlanje I know you today. Kuthi mkhulu lo ngakuwe kunalo leseveni. Hide me Father. Hallelujah. Fihle Nkosi. Cela kuthandaza nawe. Suka lalo ume khona ubuye phambili sithandaza. God bless you. Cela kuthandaza nawe ungayendi belikhuni inhlitiyo yakho. Ungayendi belikhuni inhlitiyo yakho. Hey Nkosi siyabonga. Kuthi uthi mkhulu one day uyabona ngashumayela ngize ngikhulume nangako konke but kunento lengakholwa inyama. Jesus. Nyama iyakhathala. Nyama iyaduba. Kodwa namhlanje siyambonga uNkulunkulu. Lothi uma namhlanje abhala uthi ngiyakuncenga gibele esihlahleni zankewu isihlahla sinankinga but inkinga kunekwehla Jesus. Lalela zankewu angikubitela ukuthi wehla ngoba ungcono but ngifuna kongena kakho Hallelujah. mvumela ngene nakuwe ngiyakuncenga egameni kaJesu ungemi lapho but uyeva ukuthi uyamfuna cela kuthandaza nawe Thank you Jesus. Ngeqiniso. Ngeqiniso. Baba wami. Thank you Jesus. Ngiyavuma Nkosi. Thank you Jesus. God bless you. Asibambananga nanyamana ngadi. But kuliwa nemimoya bandle bomnyama. Cela ukhulule inhlitiyo yakho usuke la ume khona ubuye sithandaza. Ngubita kokugcina. Simpostoli Paul siyancenga ngebele bukaBaba uNkulunkulu ukuthi buyisanani naNkulunkulu ophilayo. Mayibongwe Inkosi. Hallelujah. God bless you sis. Jesus. God bless you. God bless you. Asikathi the rock of salvation God bless but sithi God bless you. Hallelujah. KunaNkulunkulu obhekile emhlabeni. KunaNkulunkulu loyatika impilo yakho. God bless you. Cela kuthandaza nawe. Nkosi Jesu. God bless you boy. God bless you. God bless you. Lo mkhosi ongaka bohlatshelwe wena. Ha ngeqiniso Jesu. Thank you Jesus. Baba wami iya wena wedwa uyinkosi uyinkosi yami ngithi ngeqiniso lakho Jesu wami hey Nkosi thank you Jesus eqiniso lakho Baba hey. Ngiyavuma Baba uyinko khana kuye isiye ngithi ngeqiniso lakho Jesu wami Yes Lord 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 Yes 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 Ay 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 Ah Jesus ngithi ngeqiniso Babe Ah Jesus My God My Jesus Hallelujah Babe ngiyavuma Yeah We break every curse Ngithi ngeqiniso ngeqiniso Babe Jesus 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 Thandaza give him glory Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga baba wethu onamandla. Siyabonga themba lethu laphakade. Siyabonga ndoda yempi. Siyabonga lomdala wetinsuku. Siyabonga liwa labakholwako. Siyabonga manje kaDavide. Baba wethu lonemandla. Ekugcineni kwelanga. Nkulunkulu wethu lophilako. Siletha konke kuwe. Egameni likaJesu. Jesu waseNazaretha, nangamandla kaMongcwele, ngiyathandaza Moya Ongcwele, ngiyathandaza Libo lethu, ngiyathandaza Langa lokulunga, ngiyathandaza Mpande kaDavide, ngempela Baba uphakeme, uNkulunkulu Baba lawusibabathe, hlala Baba ezulwini lesithathu, wena betinyawo takho Baba ulabele kulo mhlaba, laba Nkosi beta phambi kwakho, Baba wethu lotikhethele bona, Nkulunkulu wethu lonemandla, bafuna babe kufihlwa kuwe, bafuna babe kupheleliswa, babe entanjweni yakho, ukuze babe inyama yabo ingabehluli, kodwa ngaloko moya wabo ume babe umelane nenyama, ukuze babe bakhone kwenda baba lokuyintando yakho. Ngiyathandaza egameni likaJesu langamandla kaMongcwele, phakama Nkulunkulu wethu lophakeme, phakama lamdala wethu insuku, phakama ndoda yephi, phakama qhawe lamaqhawe, phakama wena lobuyako, the soon coming King, egameni likaJesu Baba wethu lonemandla, lelakho Baba lokhulumekayo, uyakuyivalela Baba emanxebeni akho, uyendele Baba umusa, uyifihle Babe nako konke lokubitwa ngelibito layo, ukuze babe nakusasa ithulule babe tindzaba letivela kuwe, egameni likaJesu Kristu iNkosi langamandla kaMongcwele. Nabankosi ngitenabo, ngiyabathwala uNkulunkulu wethu longcwele beluhlaka lomlilo, ngibaletha kuwe egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu lomuhle kuthi wena babe uNkulunkulu okhulumako nakuletikhathi lapho Nkosi utawubuya khona, lelithi livi lakho awufisi Nkosi nalomlethwa kuthi Nkosi ahamba yobhubha, kodwa kunaloko uNkulunkulu wethu lonemandla ufisa bonke abantu bakhululwe etoneni tabo, babe sebatana nawe kulamalanga ekugcina. Ngiyathandaza egameni likaJesu, ngibaletha kuwe dwala lethu, mananga kubo Nkosi. Ngiyathi Sathane tabahlebela utawubuya Nkosi, kodwa mana kubo, ubanike amandla, ubanike lithemba, ngenxa babe kuthi bamboswe isandla sakho, egameni likaJesu Kristu iNkosi nangamandla kaMongcwele. Siyakubabata Nkosi, siyakuphakamisa. Akekho uNkulunkulu wethu lomuhle lofana nawe, asikamboni lothemba uNkulunkulu wethu la-Israyeli, egameni nasegazini likaJesu. Uyinkosi, uyaphila, uyabusa manje kuze kube phakade. Babe, siyabonga. Lela tinceku tami tibuye sibabeke tandla.